BJP tum dak Karbi Anglong Council long dame nang cari lopen alang litum ke cengsi ka promote ke peace and development. Peace and development. Peace dulu pansi development doji alang litum pulo. No bangke kace plang chu bangke alang litum ka cipu al tuliram rong hang kai mada cipulo ningkan kep soselo nili Karbi Anglong CM anghoy non cari bom lo alang dame cipulo sida mela ningkan kep alang lika cari ke dake peace abe pin men si cari calon lo posi development ke totally abe pin lo peace le alang lik tum pulo peace abe lo takte development ke abe lo definitely abe lo la si non da ili tum dak theklong lo lang tum dak government ka cari pen bangke crime rates nang ke patlo arni wang arui wang achiklo jon wang ili tum dak murder rape killing molestation minor children tum phan school going minor student tum phan rape killing achiklo yon wang ili tum social media pen news nang litum pen kai ta tum hekon long lo lasi alang litum slogan Karbi Anglong mainly Karbi Anglong long alang litum slogan peace and development ke lake totally lake alang litum charkan pet lo jesakrai lo athema alang li cipulo ningkan gap sose CM ing ni det lo sida me alang li peace wan dekhe det lo peace wan thek the pulo tangte development ke dake totally zero avelo lahen lo pinikani nang ko bang ke tong sukot kang ni nang ko bang lahen lo nilitum ke dam tang apor anda langdun bom lo je labangso a crime bang ington bobon busini tum matha bom lo kaprek organization tum women organization pen chenglok social organization tum antame appeal bom lo je crime barhi tanglo lahai ke crime long ka choklem ke chokche tum phan kinep kang sai kam claim nang popu hangjolo siname pinian ni antai tum theklong le rina rong pipi di non her jong di fu a down long mat e megreng lor alang lipan kaculang rem lapen apran endet piniar ni anta inut panta eres tekelang piniar ni CM tuliram rong hang pan isi bak statement alang lipaklang ayelang kopia pot lo lahen lo alang litum bangke nilitum la sipini demand pon lo Sanjeev Kumar Saikia ACS lapen dak APS lo SP lo SP alang lipan non mat dak pen transfer nai transfer fe pulo tangte lake tuliram rong hangta crime ke bad long kache don lo bosin litum thek bom long lasi lala alang lige inefficiency lo hills area long alang ke claim ke dam kachari inefficient lo la difuat town yo gari pang plong chot lo nohok rong ator no ke dam de det lo birtain eder lo amasi crime bang ke do bom lo awareness sai bang alang li claim ke det lo women safety alang li thang ning je women safety alang li hang statement pipe alang li ke lak protestor tum ban hele pen ke up bullet pen ke up hala bang so sai bang si claim ro la son don de koson lo la si crime rate ke la ke comically ke bar hi lok ponon frank bang ke la si immediately alang fan transfer nang la pen tuliram rong hang masala ke isin step en bonang BJP सरकार तुमके सुहानो तुमसी RDP la suppose women safety la pente बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सियाला लासो पुथा Karbi Anglong वाला आलम RDP बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्लोगन के लके हा दिल्ली लोंगान si चिंगटन कोलो Karbi Anglong dang lele Assam long dang lele laso slogan ke implement ye phan ke Assam angkang long dang lele derlo Karbi Anglong long dang lele derlo ha Delhi long an si jut koklo parliament house long an si jut koklo lasi la bangso scheme ke lage Modi 3 ang si power ki jutlon de scheme ta ke jutlo lage lapen crime ke comically ke bat isi bat wrong so scheme na klang ban lahen also mar school going children ben chenglok school going student tum arlo so sumar tum la tum manta safety ave kopia porlo la ke kachari tum chok che porlo kachari ka chalon tum chok che porlo pinida itum SP mesen SP ta leader porlo la pen district administration ili tum DC amar tame alang litum tame sensitized de polo rada tum han alang litum han strict maintain de polo school long kupima norms hostel long kupima al hai hu la tum thang lang tum de pin lo low plot la son si claim lo la si kachari chalon yong di chok chelo plo tangte la ke
keso ke pho ke lake rat dom si kobom pu lasi la solo APSLC dudum dojoi dekhe APSLC tumke jongdun det aning samse lasi la bangke ni tum immediately PRS nahi la oso phana reng ka pa so phan tame atumi have joy tum nang tum media troben theklong lo RS et lo posu theklong lo sitame RS et pen sitame normal nang patet phot bang chok chelo proper alang li phan investigation claim pa me pense alang li phan panis pining a section itum hai lang nang lalo lason thak thak si menangan Diwa brothers try chikloi jona prang lo Diwa tum phan achi thok phan pet ekdom ara kapathi la toka kupine arong long hala sur lang pher homosti adung rai long hala dak pame ilitum pini ani dak RS teklong lelang lasi tribal lang bong kapachi chokji tribal atum phan hian bong fair psychosis ki kreji kapachi lang silerji la bangso bangke non BJP atum claim bom lo BJP anung karjab dun bangke bongo sona RSS dun non jerap dun bom lo lain lo la solong administration atum malang litum phan insai pamit theknang yi RS et theknang yi las litum pini demand pon lo oje administration atum pen kang tang kring kang sai dun thek thia por lo pinia ni hala dak minor cases doko aphang phang dala son minor cases hapu borpung tarapung pen chenglok sumila rong hang pia case pen chenglok lai hu ya case anta pinia ni thang action proper action awi lahai proper action ka wi port pinia ni claim bom lai ta bat bom se theklong lo kasi komad mala phulunia case long dame main culprit pha non mat inside pam meneng kusi il tum pini demand pon lo minor atum han ne pen alak dum han ke koi po birtas il tum long pon ka cho claim vek phan dame ke ne pen kang sai pam meje phan sin il tum pini labang so mai pen tum pachini pon lo labang so dharna long pe il tum pachini pon lo lalo la pen ra atum dame ke chok che phan ke ne bia phan bor i pen paklang dun thek vek nang lage ke chok che ke lage khei ji pu pelo lage ko mama ka chok claim phan ke tum ne vek nang po inside vek nang po la Pini litung APSLC asong mate a party pen lada dipu ahi thialong kache song sai mate dharna kedeng nang kok abang ke la pohelo Don Bosco School akorte tu phan kapithi halaso abu tha kapolo lapen isi bangke non het jong ni thompli walang rinarong pipi phan lamding road along alang ni phan kapithi injir lapen akorte tu phan ahok akang sai government atum pinangji lasini tum pin dharna dolo lasini puing tulang lapuson joy pen karbi mate inglong asoto bhan kapathi lam chota gilang secret killing la sona bangke aphiong jumong ji kali non bangke aphiong batong lasi phere me khayang lo kedam tang bangke tiwa kote bahani bhan pithi joy lo la pen rinarong bipia phan ape replok et pen pithi joy lo ningbe pen pinap dike nili phan pone nangli phan pone hala phan pone thangna purthe asi me thanganda kedo kedam ta nona bangke kaita iok chikom rom iok chunghur sido koklo lasila bangke phere me ang theglo lasine puing tung bangela hello Karbianglong police administration failure kusi punang kokpo lasi Sanjit Kumar Soikia non ke doboma SP alang li phan non prabjin pen Karbianglong pen angtana district transfer nahi lasini tumpine hanglo lasi non kedam tangan da kaprek song organization tumta bomlo je women safety budha sitame pini arnianta women safety suar lo tum bhat aki jok wan awe lasi here me khangyang lo lasi non kiwang jilang la puson ka phere me ang bangke chitong de nang po lapen awedet nang po lapen Karbianglong Autonomous Council tuma failure ke la hello alang litung sakuri ke claim tuma bhan salary pi rekhe alang litung teacher polote ahem ari kat do kawe asomar
kacipang reng anta asabet pen abainong pen si hen cilangji boy phis tame alang litum pidek the lasi alang litum felar lo lata lapen council under kam ke chuklem contract ke chuklem atum phan piniar niata alang litum bill pidek the lasi council kachari atum copy si council ke claim cholo lapen council ong CM EM MAC MLA MP ang hoy kang ni cholo lasi alang litum felar lo lata non karjulong ateng pulote solar project long atangka da koana 1000 crore lo ne hala compensation ki PG atangka hala rat atum genuine compensation kelong nang ya tangka PPC alang litum endun si halas dak chong than dun si lahaya tangka pensi alang litum bill ta PG pusi karjulong lapen salary ta PG pusi karjulong lapen ajahak development ta ke claim PG puta karjulong lasi APDCL atum bhan kachojor along le anamal atangka pen ke bill pinang le lapen sakurida salary ta pinang le lapen development na claim minang le lake karbiarat atum ke 2 din jor det si kelar tangka lasi labang itum sidon de lasi council atum bhan lahai katto kobe kipui nang kok pini nitum dhana doi nang kok bangke lahelo lasi district police administration failure lapen Karbinglong autonomous council ruling ta failure lasi pini nitum oppose nang kok lahelo lah ke itung Karbinglong long ke akimelam da gailo abana lam da gailo lake ni tum chetong bom lo theng long bom lo lasi ni lipulo ke felar Karbinglong district Karbinglong police district administration tu felar pini arninta minor hala minor atuma phan pini arninta dep thekla lapen ke jail bank thekla lasi ahok akang saya bangke pini arninta long le dalo lasi dak bangke Karbinglong law and order atum felar puni pudam bangke lahelo lo ana phana kiru pipar piglo nang litum pini nilitum ada arni ke so pigang bong penitum kangni prongalong birtanang ke abdu na pop jasemer lahelo pini litum kangni pen kache song ya theke lahelo ilitum theklong long non alom secret killing do pik non headjong ilitum ituma rinarong pipi tumang jirlo alang li phansta me la song si pang thek thek the tum di cholang rem ason si ditum kachini dam lapen alang li phan apran ar mudde lapen on anda hala ko matse apran kar mutma labang so abang phu pen abang phi phanano ana long lela nep thek thela la so prang to ko bari long abang ke hala ke banghini atuma phan apran ar mutlo hala ke aphu da plagda ari haida chor lut lut chor pong pong lapu sonsi dolo lake tiwa akhe tompa lapen la jasemet ni tum ka chinia teng ke la tiwa pen karbia tum pachelang selet na kwa phanda hai mini lasi lahai ka duk kawe atuma phan nonamat prap jin pen nep nangji insai nangji atuman phatek beng nangji lapen la so prang akoi tum thelong non hejong na me itum khot khuti na pen na me tum birta long lo nang le to media hoi hin pen hala dak tame munit la poson si inut abang ko apran kedam bang thek thek tum ke pathi lason dak si do ulang penon e prang ku pitong phopone lasi Karbianglong autonomous council CM ke hai alang li pulo SP DSP lapen IS tuman na ne andar side pu kopia pono na poralang li ke dojoy kopia po laan munita pran kedam tang deta kopia po special inquiry team bohai hede non anta ni
lasi alang li cethe rak thek nahi tuliram rong ha kya hai cethe rak thek nahi alang li lapu anpin non ilitum inut akar bi kichi inut aing long aso akar kichi mane lakep kep tum kichi a value teng itum karbi tum yung si inut hilo pulote lakep kep tum kichi a value pen homan lo lasi alangli lahai chini ne dar posi alangli lahai value chini ne dar posi non ana thang inquiry ta pedu de lasi prap jin pen halai kok ing nang ji hala tong pan momon phi lapuson ke pacheplang long le je pan itum prap jin pen alangli tum la pen administration na tum tame step deng serak ni lahai le tum akache song ke बीजेपी पार्टी स्लोगन दो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तमे बीजेपी सरकार के दो बम उन होती कचलांग रेम आलम की मते सोवारलो फन कचलांग रेम आलम की लपेन सोवारलो तो फन के पाथी आलम पेटांग के ओंग गसिला बंसो बीजेपी सरकार फन को पिलो ना बीजेपी तुम स्लोगन है दी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लाके just like rat apan kapamang hu la pen ka chong thui pan chot congress adina kai hota la ana belang kapre ka sarkar hota la ana belang non bjp sarkar hole ong nailo la rape murder secret killing kado ko be ana hedi ho non la bjp government ang ke do pensi nai klang pensi la ke ong thu la si la tum ke rat apan kapamang hu rat apan kacong thui la pen la so slogan ke la ke amuang we lo lagi athe mala alang ni tumalong la bjp along kapacho by take up who singing je matila biti parhao biti pachao pukedi lasi lak aphu tum si kapacho by sarpo tum se do ko mati lasi la ke non take dam long lo kedi pir the mate india angka piang amatame non bjp government hosi lason hosi non itum take long lo ke pathi kacolang rem kadobe abisi dulu non arta di ekdom kom hek osomar man ke pachi wan ane kacolang rem lason itum hek long tum media hoi hin benamin tum long lo la hello la silake alang lu tum lahai kaning ka pacho bai la hello Napon nali tumhan aprang siman pilo reporters do ana tumapan lasi pinyar niya poran ki no an ki chok tang lo kuna da development lo kuna da peace kuna da ningkang sam la puson na certificate PhD Karbi Anglong East West di Mahasau ningkang sam dolo kaching thur dolo peace dolo development dolo atok ano 33 departmental ching thur olo pu where is the development where is the peace please answer Karbi Anglong CM respected CM Tulirong Ronghang sir where is the peace where is the development please answer please respond there is no peace in Karbi Anglong East West di Mahasau even till today to war pensing lo suarlo subhan ki raikom kami pensing lo hempen hong inut suarlo aprang sikanam tangan ningkan crazy also pi hempen hong ajo por pai crazy por kapi indam yapan toilet apan dam lo sitami hempen asi ingbo chok kung lahelo man ningkang sam lahelo makaching tour I want the answer please response CM Karbi Anglong nangli resign non punili laan nang kipu laan nang kachuning ri phone pen nang call that nangli hem nang chetong that nangli resign non BGP ke nangli phan chot kali nangli sumar rad that asomar arad phan kapaw wir government lo laki BJP po hai kung people lo nangli norang taning chiru red that is my big question to you okay hi sir Tuliram Ronghang sir nili nangli phan laan na chuning ri Telangana son nangli ta inut song japo binong pulutte resign that hatop laan nang kipulaan na chuning ri nangli arjudorde masin nangli arjudorde kopya pot ma nangli pinyar ni tanali ning chiru lo pulutte nangli keng tana nili wangsi nangli keng ta lang planeng roji nangli jongsi kachi resign lo pulutang te nangli pin nangli rita nili nang chok piji nangli kachi resign lo pulutang te bon sitame inut alidar pulutang te leadership qualities donanji Jinghon
Ake hai tuliram rong hangsar. Iroi ni pen ke PhD degree ke longun marat tum putha. Longun ni PhD certificate ke den ke nangli lake hang ale avelo. Ing set dagra method denon la so PhD certificate akama masih avelo. Nangli SB hanta nangli pin khat the OC hanta nangli pin khat the drugs ke josi abui amu hajor kene lapu lamding road rongkimi bagmari risomar chot kali okor jang tumta drugs ke josi abui disi phan nangli than theluma petrolling pe dam tha police atum phan police atum sami tangka sika chuen SP atum sitami MLA atum pen sitami alam pangsam rabri lakalang makali rada tum putha aho kalang putha rada tum SP atum asyang tong cipatu dede kalang makali ave masih ave SP atum la tangka sipathe ronglo Acu ke nam tang alam sitami lason ta taxi alang litum tangka pen pathe taxi SP ang ho bondam cheklo labang so SP aphan monamat nangli dak pen toy non ake hai tuliram rong hangsar nangli phansi ho kopi man nangli nang pin khat chi design poblonte APSLC ta nangli phan ko ani ning kang sam dola seta nangli ka chi design na bang kali det kopi aposi nangli mahang ke thek na ma it's very painful BJP सरकार तुम पची कुचे स्वालो तुम हन के RDPO लासोजोक सी स्वालो हन के राय कॉम जे फान बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी lang तुम स्लोगन दो लासो अब था तुम पॉस बिनी खोंग नंग बार नंग को पची सॉन्ग जे फान अब सोच नंग Jog det lang labang so beti bachao beti पढ़ाओ को है akka mamasya we labang so Narendra Modi wailu wai chen kachekrong the Prime Minister of India valueless Prime Minister lo laki ali avelo la pusona Prime Minister CM SP OC la son ke amit hang quality ave pinban ke rat dedapan lake ki kaya ni sidame ningkang sam 118 beti bachao beti padhao us arlo so sumarapan por he pan pamenon lapen kido kidam sidame rai kom dun pamenon pusi la Prime Minister Narendra Modi ki pu kopia podlo nangli ning matha dam tha ake hai sartuliram ronghang comment tu nangli ning ka chirui po labang so BJP ke itu maphan nang kapawir a government pinapati Telangana example lang tha punili nangli phan ko alo ni na chuning ri phone pen di chitong lok pen sitami nangli nili tuma hem nang pasang ko sitami nangli nili phan nang karju oni kopi sinangli ke nang jima nili ke nang ji ke thang tanang ne aho kan ning kang sam sinang ji kachi song ahok long sinili doji lahelo nili ke nang ji nangli phan apong nang chuning ri sitami nangli non puta nangli chi resign je Telangana tum han langam tha jinghon ake hai sartuliram rohang nangli langam tha Telangana state ke bang hadak regional si kapang tak haladak ke national party haladak latum chio alapsi resign lapsi Telangana arada tum chipang room si leaders tum anstame national party pen chio si regional party si hadak tang hadak binibang soar lo phan punon kadok ave phan pusame development ningkang sam peace lahai ka chingthur do konalo social welfare development ka chingthur ha hong hap hong ru tum han konalo cycle ki pi konalo ki pi towar la me konalo pinyarni karena bill prepaid kalang makali pinyarni prepaid kitu kilang ratum lahai konalo ki pi unpo la penan parta over albangke Lapin ke soar lotu aphan kaculang rem abirta arniwang sinang kepa kasam thailong sinang tu mahin pen ko pilo puji no som poi pen lano nilitum pini APHLC song women binga hin pen nilitum pini kachi song nang kok dada kachi song hong jailong nilitum ke bang nang kok lano ani bang si mane flute play pin puli pudeta choklo soar lotu hane kilang rem soar lotu man ha bihek pen ningkan hinia uso pen ningkan kep ha sar pi ruan dan nitum han
Pini nang bat be. Mane ani banta mane okola pini chole kichi chokelo rep det si patiti. La solong kining tuk. La si Modi sarkar alangli. Biti bachao biti porhao palangli la so slogan puna lo kapang bocok sor lu tuman. La pen ke tim kar biang long. Age hai tuliram long ham hajuning rilo. Alangli biposi hala bini tumhan pulis tumhan SP DSP tumhan pipolo alangli. Akan tol dire pipolo hala pachilo ta pipolo la tumhan hala ke pachi ge kabang pu tumhan pipolo la tumne panet ni det ke. Jok sine thek thek pulo ta alangli than transfer bidano. Dakar biang long binang ni ke. Anu rakisung ni tum kono ke cecak sor lo tum. Sor ro anda oke vida isiwelo. Majo ko sor ro anda lo. Pipolo la pan kisung nang ke. Bang kaya sor lo tum sila isibelo. Imi thangkar biya sor lo tum anta isibelo do anak kaya sor lo tum ta isibelo. Sila non anta piposing tum sor lo tum nang ton de lo la sorang kapachi rasona kirep piposing ton de lo. Nile tum sita me hala so angjirle na puson pini nang mandat sita me. Isibelo ni so teng lo. Si sor lo anta o isibelo alang tum ta me so angjir ta do anu tinta. Hala kapachi tum ta pipolo pini la son. Mata di deh, nasa bang pil pan pini la pan rep deh lo, paci tiang ko rep riang ko batai paru pipo lo mata di deh ke. Nasi la sona, outlang no tuhan kene jipu, mata pen la tuliram rong hang, alang li SP tu nyong sing tek lo te transfer pinang ko ke alang, pipo lo samri ke. Anu sor lo ta jontu januara ting sing dana ngawi. Nasi la so bang ke, jong se alang tum, ahong kang sai pini ni prote, sor lo tum kace song ta ing tonu de. Chelsea semua tak ekdom arzab ni dari lalu.